valitseva Eesti meistri Tallinna Levadia ja Ungari meistri Debreceni esimene omavaheline mäng UEFA meistrite liiga kolmandas eelvoorus täitis Kadrioru staadioni tribüünid. Oma kadumängu alustas Levadia hästi ning vastase suhtes erilist aukartust ei näidatud. Esimesel poolajal valdasid Levadia mängijad suuremal määral palli ning lõid Debreceni väraval mitmeid ohtlikke olukordi. Avapoolaja teravaim moment sündis 16. mänguminutil, kui järjekordsest Levadia rünnakust lendas pall posti. Ajapikku sai oma mängu paremini käima ka Debrecen, kuid esialgu ei õnnestunud ka neil enamat tuua kui mõni pealelöögiga lõppenud rünnak. Puhkapausilt naastes alustasid külalised teist poolaega väga aktiivselt, mõne minutiga loodi Levadia väraval mitu ohtlikku olukorda, ent ka Tallinna meeskond ei jäänud kaitsesse istuma, vaid üritas omakorda juhtima minna. Kahjuks see täna ei õnnestunud, mängu ainus värav jäi Debreceni meeskonnale. See juhtus 67. mänguminutil, kui Levadia kaitsjate selja taha sai söödu Adamo Koulibaly. Kui tema pealelöögi suutis Martin Kaalma tõrjuda, siis teine löök Pedro Marcolini poolt läks väravasse. Et edasine mäng väravali sai toonud, tuli Levadial leppida kodus 0-1 kaotusega. Kordusmäng peetakse nädala pärast Ungaris.